Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan membuat suara aneh dengan menggunakan kaleng bekas. Ini kaleng bekas susu. Akan saya buat menjadi suara aneh yang orang-orang nanti pada nyariin dengan seutas tali ini, tali goni, atau kalau ini adalah tali bekas pelan. Langsung aja kita bikin bagaimana cara membuatnya. Pertama-tama kita lubangi bagian tengah kaleng ini dengan paku. Biar bolong di tengahnya, kita lubangi dengan paku seperti ini. Kaleng sudah bolong di tengahnya, lalu tali kita masukkan ke lubang ini. Tali dimasukkan pelan-pelan di lubang ini, lalu kita tarik dari dalam, dan di bagian dalamnya kita ikat biar tidak lepas keluar talinya. Kita ikat seperti ini. Di bagian dalamnya kita kasih pentolan seperti ini. Langsung sudah jadi untuk suara kaleng suara anehnya. Sekarang kita coba untuk menyuarakannya seperti apa suaranya. Seperti ini suaranya, tapi kurang bagus, maka kita kasih minyak tanah dulu agar suaranya lebih bagus, supaya talinya tidak licin. Kita kasih minyak tanah sedikit seperti ini biar talinya tidak licin. Sekarang kita coba lagi untuk suaranya. Demikianlah video kali ini, semoga menghibur Anda semua. Sampai berjumpa lagi di kesempatan yang akan datang. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.